bade tam sanai aro noni khuk khe. Naidi, Chief Minister, first he should understand what is democracy. Clear? Chief Minister je saka, onno no sanadi hini. Thik no amo parliamentarian bono democratic country o bono chongwi rohorkha. Kintu democracy o je borokni grassroot ni hode thangwi je demand no twi se borok uansukna nango. O demand to je naimung to abo pura Tiprasa naimung se. Hingkhe a je 99% Tiprasa gosi tongma jaga o bo ama hai khe kok sai tongkha khe bo undemocratically kok sai tongo. Being bo hold khai tongo post, democratically bo kaisa position hold khai tongo. O jaga o as a chief minister, bini abo YC amtwi khe kok sanani. Ang abono swngna muchungo, chief minister ki ani nogo ta manwi sonai, nok gani ta manwi sonai, ani suggest khlainani bini rights tongo. Ba ang tamo chanai chaya abo bini sanani rights tong. Tai moreover bo o kok sanaini bosongni borok ya. Aboni bagwi amo belai selengma sisa. Chwng abono strong message rohornaio chief minister no bo. Jesphano sadi, jesphano khlaidi, chwng chini manthaini bagwi chwng fight khlainai. In letter and spirit chwng abono tlangnai, movement khlainai. Chwng teibo andolon kotor wngnai, amo haikhe no phunuk thang. Ang o Tarani question answer kisa rina muchungmani hai se. Chwng jotono saimano bo to khoroksa CM, Chief Minister. To Chief Minister to bo jephuru bini achukthai achuk aphuru to bo Indian Constitution ni sopot poriwi no ba amoni swmai tangwi no bo achugo. Hingkhe bo je Indian Constitution ni swmai tang achukkha, bo muitu khaina nango je Indian Constitution o preamble o tamo. Preamble o sajago je omo India kaisa secular, jotono thansa, equality jotono ma rinai. Hingkhe jotono o jaga equality khe ma rinai hinwi sakha hingkhe, omo de bini equality je bo o jaga khe sai tongo chwng chini Tiprasa rok se omo greater interest twi sai tongo, o jaga chwng Roman script o swinai, kintu bo sai tongo kubuni bosongni chwngno udahoron di tongo, Chakma rok khe Roman script tongo, nok khe tamo swnamnai. Bo amtwi hinwi sanai ya, bo dorkar nangkhe chwngno phaidi, phaiya khe bo chini script swnamna bagwi chwngno help khai phaidi. Ba bo se khaina nango omo, karon bo se kaisa state ni chief minister. Bo to sudu BJP ni chief minister ya, bo to sudu wanjwi ni chief minister ya, bo to Tiprasa ni bo chief minister, pura state ni chief minister. Aboni bagwi o step bo se nangno. O question norok bo kisa bongno khaidi, abo norok no ang kisa kok.